Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ April ha pa 30 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ ehˉ 6 maˬ. Oˇ htaˇ, Aˍbraˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Yawˇ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ pa lonˉ Aˍbraˍhanˍ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ htaˇ, 2100 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ a shaꞈ 175 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 chaweh awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htawˇ, hk'a peu peuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ meh nyiˇ meh cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ pawˆ htaˇ lehˬ, yawˇ awˬ meh Aˍbraˍhanˍ hpehꞈ ve Aˍbraˍhanˍ. Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve lehˬ, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ pa tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ tehꞈ k'awꞈ meh piˇ ve yoˬ. Chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ ve chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pa tehꞈ k'oˆ ve awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 11 te leh Awˬ hkuiˉ puiˍ 23 hk'a gaˬ g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Noˉaꞈ ve yaˇ paˍ Sheˍmaˆ awˬ hk'aw lo keuˉ yaꞈ la taˍ ve chaw teˇ hk'euˇ hpehꞈ leh, Mesopotamia mvuhˇmiˬ leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ, yaꞈ nyi k'o Iˍraˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Uˇraˆ lo uiˍ la taˍ ve, keuˆ la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo teˇ caˉ te leh yawˇ lehˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo cawˬ ve Haˍraˍ venˇ lo hpawˇ lo hpaw laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ kaˬ lo Haˍraˍ lo teˇ caˉ te leh teˇ pawˆ Hkaˍnanˍ lo G'uiˬsha kuˬ yuˬ piˇ pa taw, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ te toˇ taˍ ve G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ k'oˆ laˇ k'o, yawˇ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. Yawˇ ve awˬ miˇ ma awˬ hkuiˉ puiˍ heuˆ a ve lehˬ, Saˍraˆ yoˬ. Saˍraˍ yoˬ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ Eˇjiˇtuꞈ awˬ ceˬ ma hpehꞈ ve Haˍgaˍraˆ htaꞈ kaꞈ yawˇ heuˆ ve yoˬ. Saˍraˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Keˍtuˇraˆ meh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ heuˆ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Saˍraˍ geh lo G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve Iˉcaˆ meh ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la ve hk'e, awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ geh lo Iˉsaˍmeˍlaˆ meh ve chaw teˇ ceuˬ, Aˍraˆ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ k'awꞈ cawˬ la leh, Keˍtuˇraˆ geh lo kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hkawꞈ g'aˇ hk'a gaˬ cawˬ leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ mawˇ jeˬ hk'a dehꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ te piˇ tuˬ ve awˬ bon Aˍbraˍhanˍ htaꞈ hto maˍ piˇ leh, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ pa awˬ e, awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ chawˇ awˬ paˆ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ kuiˬ lo tawˆ la ve yoˬ. Awˬ lawn Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 12 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh tawˆ la ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ, meuꞈ ve kaˇ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ na nyi. Yawˇ lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo g'a hpaw k'ai taˉ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw k'ai taˉ peuˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ yonˍ ve htaꞈ leuˉ leh awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh gu piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ, yawˇ ve awˬ e, yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ leh yawˇ leh hpaˆ daꞈ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, k'o Lawˇtaˍ htaꞈ jawˇmawˇ shu jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ hoˆ tiˍ taˍ ve yaˇ hk'aw lo yawˇ ca htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, k'o Maˍlaˍhkiˆsaˍdehˇ htaꞈ hpuˇ daꞈ ve G'uiˬsha ka tiꞈ shaˉ ca teˇ pawˆ k'awꞈ te piˇ ve, Saˍraˆ geh lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ kaꞈ, aˬ laˬ hk'e 25 hk'awꞈ awˬ yanˇ g'a law taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 16 te 24 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon caˇ nyi lawˇ nyi ve hkeuꞈ ve haˍ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ kaꞈ, Haˍgaˍ geh paw la ve Iˉsaˍmeˍlaˆ chi kaꞈ maˇ heˆ ceˇ. Iˉcaˆ htaꞈ awˬ miˇ ma ca piˇ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Eˇlaˍzaˍ chi kaꞈ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ chi ve kaꞈ yawˇ awˬ shinˉ caˇ tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Nawˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve k'oˆ ve pa taw, law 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 maˇ taˍ leh awˬ leh meuˇ k'o Saˍraˆ kaꞈ dawˇ nyi maˇ g'a leh, Haˍgaˍraˆ htaꞈ heuˆ tcuh leh, Iˉsaˍmeˍlaˆ htaꞈ cawˬ la tcuh piˇ ve, chi ve kaꞈ yawˇ yonˍ ve g'aˇ nuˇ ve maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh 50 g'aˇ cawˬ k'o, 45 g'aˇ cawˬ k'o, 40 g'aˇ cawˬ k'o k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ k'o k'oˆ ve hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha geh awˬ hk'aˇ jehˬ leh shu htaꞈ ponˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ka tiꞈ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, Saˍraˆ geh lo Iˉcaˆ hu la paw la ve yoˬ. Iˉcaˆ paw la ve a pa taw leh, awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ leh yaˇ paˍ Iˉsaˍmeˍlaˆ htaꞈ g'a g'aꞈ k'oˍ piˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ taˍ ve hk'a shuˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ Iˉcaˆ htaꞈ G'uiˬsha tuˉ tanˇ laˇ tuˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'a shuˍ yawˇ na yuˬ leh te ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve yehˬ shehˍ ma Saˍraˆ kaꞈ suh leh, Keˍtuˇraˆ k'oˆ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ heuˆ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ hkawꞈ g'aˇ hk'a gaˬ k'awꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn ngeh chaweh ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve awˬ pa lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve htawˇ, yawˇ yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ k'ai leh paiˍ ve laiˉ pawˆ cawˬ htawˇ, awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ htaꞈ k'awꞈ tuˉ tanˇ piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo yonˍ ve teˇ ceuˬ yeˬ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Aˍbraˍhanˍ htaꞈ yonˍ ve awˬ pa lonˉ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ ve yonˍ ve hk'e le ngaˬ hui htawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ cawˬ le k'oˆ k'o, naˍ baˬ teˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a nu-e puiˉ ve mehˍ. Htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Yonˍ ve yoˬ k'oˆ aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ maˇ yonˍ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui ve yonˍ ve chi maˇ g'a paiˍ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve leh shawˉ laˇ ve, jawˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ peuˬ-a leh awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'a peu-eˬ kaꞈ shawehˍ leˇ te leh peuˬ k'ai g'a ve maˇ heˆ mehˍ le. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon lawˇ nyi ve k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ taˍ ve le. Ponˬ laˬ ve shiˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ htaˇ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve hk'e naˉ, teꞈ chiˉ kaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve, daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve, biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve Aˍdanˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na biˇ lawꞈ ve yoˬ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ lawˇ nyi-a sheˍ ve ceh ceh maˇ shiˍ law. Awˬ ceuˬ awˬ na lawˇ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ biˇ lawꞈ law ce k'ai ve law k'oˆ ve htaꞈ Aˍdanˍ awˬ hk'aw g'a mawˬ taˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha yonˍ-a leh peuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha yonˍ k'o teꞈ chiˉ maˇ g'a hpuˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha yonˍ k'o anˇ tuˬ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ yonˍ ve chi yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ htaˇ, ngaˬ hui yonˍ ve chi yeˬ ve mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ k'oˆ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ te biˇ chehˇ ve ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kiˍ ve monˇ ve chi teˇ maˬ yoˬ le. G'uiˬsha ve ka tiꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ, haˆ maˇ biˇ la puiˉ, choˬ kaˬ lo k'o maˇ hpehꞈ-o, choˬ kaˬ lo k'o suh laˇ yoˬ le. Maˇ gaˬ la puiˉ, awˬ yanˇ maˇ gaˬ la puiˉ, nyi ma hk'aw kiˍ ve monˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ paiˍ ve, nawˬ nawˬ na na k'ai ve hpehꞈ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ tuˬ lo G'uiˬsha awˬ yawˇ k'oˆ a k'o, yawˇ k'oˆ a ve hk'e hk'a hpehꞈ te ve G'uiˬsha ve awˬ yanˇ g'a yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ponˬ g'a tuˬ taˇ dawˇ nyi. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, yawˇ meuꞈ ve kaˇ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ lo hpaw-e htaˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yawˇ ve yaˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ heuˆ gaˇ ve a shiˍ leh, yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ la ve a kawˆ ve pa taw, yawˇ ve awˬ nyi ma k'oˆ g'a heˍ ve, oˇ k'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ le, Aˍbiˇmaˍlehˇ chaw Geˍraˆ lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw-e htaˇ hkaꞈ, oˇ kaˬ lo kaꞈ teˇ pawˆ htaꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le. Ngaˬ nyi ma k'oˆ leh heˍ ve, yawˇ ve g'a hpuˇ ve meuꞈ ve kaˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha geh maˇ lawˬ na ve le. G'uiˬsha maˇ k'oˆ piˇ ve le, G'uiˬsha maˇ hto piˇ ve le. Yawˇ hk'aw yawˇ hpeˆ dawˇ k'ai ve chi yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve, yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui ve g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ, problem, pa haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh gu ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ caˇ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gu daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve chi g'a uiˍ la piˇ ve yoˬ. Yonˍ ve k'oˆ ve chi uiˍ la heh la tuˬ ve, chehˇ kuiˬ lo gaˬ la tuˬ awˬ pon teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ pon kuˬ hkehˍ laˇ ve challenge hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Lawˇ nyi laˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi ve chi ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve chi yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi, caˇ nyi lawˇ nyi ve chi teˇ nyi le le cawˬ ve pa taw, teˇ nyi le le kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ tuˬ loˍ ve hk'e awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ heˆ k'o ngaˬ hui dawˇ nyi leh te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ te ve maˇ daꞈ, nawˬ te ve maˇ biˇ pa taw, nawˬ aꞈ baˬ ve yoˬ, nawˬ aꞈ teh ve yoˬ k'oˆ ve chi G'uiˬsha leuˆ baˬ ve maˇ te le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi leh ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ na g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui coˇ caˇ leh te ve maˇ biˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ a kaꞈ, yawˇ ve yonˍ ve g'aˇ nuˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ cuˇ leh maˇ chiˇ baˬ. Eˇjiˇtuꞈ lo hpaw-e kaꞈ oˇ kaˬ lo paw sha la piˇ ve yoˬ. Aˍbiˇmaˍlehˇ geh lo gaˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo, Geˍraˆ geh lo gaˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo kaꞈ paw sha la piˇ ve yoˬ. Uiˍ la piˇ ve yoˬ. G'aꞈ yuˬ-a leh g'aꞈ ga piˇ chehˇ ve hk'e le yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw juˇ puiˉ la ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uiˇ-a laˇ k'o, paiˍ la dawˇ k'o, awˬ paˇ lo awˬ viˉ ma mehˆ k'o, awˬ pa awˬ e mehˆ k'o, yaˇ nyi paˍ teˇ g'aˇ chaw g'aꞈ yuˬ-a leh g'aꞈ sheh piˇ-a ve, paiˍ laˇ k'o haˆ chiˇ tu piˇ-a ve, paiˍ ngawˬ te k'o laꞈ sheh haˆ g'awˬ piˇ-a ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ la tuˬ ga laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nyi leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ yonˍ ve awˬ pa lonˉ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ g'aˇ nuˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ nawˬ na na te leh yonˍ ve, maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ taˆ gaˬ taˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ yonˍ ve a ciˉ ceh tiˉ ve htaꞈ te leh biˇ la htaˇ hk'a gaˬ taˆ gaˬ ve, heh la ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a ponˬ peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui lehˬ yaꞈ k'aw juˇ geh sheˍ ve yaˇ ehˉ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mawˬ ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve, ngaˬ hui hkui htiˇ poˬ paiˍ piˇ lawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui paiˍ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ g'a paiˍ tuˬ leh ngaˬ hui maˇ na-e tuˬ ngaˬ hui laꞈ sheh htaꞈ g'awˬ tiꞈ taˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ kanˍ chiˇ taˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ htaꞈ peuˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve ti mi heh hk'aw kanˉ g'a ca te ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw g'a k'ai ve maˇ k'oˆ, ngaˇ biˇ ve htaꞈ taˍ leh, ngaˇ law k'a tawˍ ve ngaˇ ca ve teˇ nyi ma shinˉ nyi awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'aꞈ ca ve htaꞈ taˍ leh, guiˇ toˇ ve te toˇ ve teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'a ga caˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o maˇ jehˇ jehˇ leh g'a ga kaꞈ, ha pa hpfuhˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve hk'e, g'a jehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw jehˇ puiˉ tuˬ k'ai puiˉ la puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma awˬ to loˍ ve chehˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a lehˬ a shaꞈ teꞈ meh tuˬ, a shaꞈ teꞈ pyawˬ tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Naˬ ve gawˬ ve pa taw zuhꞈ hpui hk'aw ceh g'a zuhꞈ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ ve hk'e, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ htaˇ, awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui maˇ te g'a ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ pon haˍ ve maˇ heˆ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ kaꞈ maˇ dawˇ hkiˉ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon gu hehnˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, a shinˉ nyi awˬ pon hk'a leh gu taˍ hehnˇ taˍ leh, shinˉ nyi awˬ pon te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh gu g'a te g'a hpehꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ deˇ deˇ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ti mi hk'aw ngaˬ lo k'awꞈ yuˬ leh k'ai ve, hteˇ cawˇ ve maˇ bawˇ tuˬ ngaˬ haꞈ haꞈ jaˇ ve, ngaˬ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ tiꞈ chiˇ mvuh ve, teˇ nyi le nawˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Nawˬ awˬ hpawˇ chehˇ tcuh sheˍ. Ngaˬ ve laꞈ sheh ca g'awˬ leh a piˇ a k'awꞈ ca sheh yuˬ laˇ. Nawˬ pa lo chehˇ tcuh sheˍ. Teˇ nyi le yoˬ. Mvuhˇ naw hpu ngaˬ ka te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve co ha k'ai kuiˬ shiˍ tuˬ ve, teˇ nyi le nawˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Nawˬ awˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Ngaˬ ve laˇ shehˍ ca g'awˬ leh haˉ kuiˬ yaꞈ k'aw ca shehˍ yuˬ laˇ. Nawˬ pa lo chehˇ tcuh sheˍ. Teˇ nyi le nawˬ geh tawˇ yaw tcuh laˇ. Shu ve awˬ vuiˬ g'a taˍ tuˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ. Yawˇ yaꞈ k'aw leh hk'a gaˬ ngaˬ awˬ chawˇ hpehꞈ tuˬ, co ha jehˬ kuiˬ lo jawˇmawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve, teˇ nyi le nawˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Nawˬ awˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Ngaˬ ve laˇ shehˍ ca g'awˬ leh haˉ kuiˬ yaꞈ k'aw ca shehˍ yuˬ laˇ. Nawˬ pa lo chehˇ tcuh sheˍ.